калать арай ҫырлана кайсан. Мӗскер пулнӑ Сантӑра? Макӑрать уҫланкӑра. Пиччӗшне чӗнет «Пичче!» Янӑрать вӑрман «Пичче!» Ҫырларан пиччӗшӗнчен тӑрса юлнӑ вӑл пӗччен. Ҫил килет те Сантӑра «Ан хӑра!» тет. Ан хӑра! Хӑрамасӑр ҫывӑхра пат! ӳкет турат ҫӗре. Ҫулҫӑ чаштӑр тусанах чарӑнать тапма чӗре. Хӗвел хурӑн тӑрринчен анчӗ шӗшкӗлӗх ҫине. Шӑппӑн тӗмӗ хыҫӗнчен тилӗ тухрӗ ун умне. Пӗчӗк тусӑм, ан хурлан, ма куҫна илсе пӑсан? Кӗҫ килет пиччӳ, унччен ҫул хӗрне тухса ларар. Хам та ылтӑн ҫырлара. Вӑл йӑпатрӗ Сантӑра лӑпкаса ҫурӑмӗнчен. Тухса ларчӗ ҫул хӗрне, пысӑк тунката ҫине. Тилӗ лӑпкӑн юптарса тӗрлӗрен юмах калать. Куҫне мӑч та мӑч хупса Сантӑр тутлӑн анаслать. Юмах пӗтнӗ, кӑшканар терӗҫ. Выртрӗҫ юнашар. Ыйхӑ пусрӗ Сантӑра, Сантӑр путрӗ ыйӑха. Сас илтсессӗн ҫывӑхра тилӗ чӑмрӗ чӑтлӑха. Ҫырларан килекенсем асӑрхарӗҫ Сантӑра. Кам ку теҫҫӗ? Хӑш ялсем? Тен, вӑл хамӑр патрисем? Пысӑк тунката ҫинче Сантӑр канлӗн анаслать. Пӗчӗк ҫӳхе тутинчен ӑшӑ